kanamo. Magtuon mo sa pipit ko kalabing dako nga kasakit. Sa imong mahimayaon nga tungod sa panabang ni Senior San Jose ug sa bangpa mga santos nga dalampanan sa mga kalag, mahimoton ta sa imong pagkahalangdon kining lubi na nga tungod sa mga kalag. Gihalad namo kanimo pinasilong sa imong bililhon nga dugo. Dili kay sa among mga pahanungdan. Mabisan dili kami takos nga pamatuon. Di mo man malagad nga pinalangga mga kalag. Walang doon na Diyos, dili ka magahimo kanila nga manghibulag sa imong gugma. Dili ta makaulang silang kalipay ang among mga sala. Ang among pagkawalay pulos ug kadyutay dinhi sa imong santos nga tubangan. Wala ka nga gayud magtamay sa kakasing-kasing nga may nusulon ug mapausanon. Busa, maingon nga maluoy ang amahan sa mga anak, maingon masabi ka Ginoo, nagapaangod ka sa mga hadlok kanimo, kay giila mong ilang kaluyahon sa pagkaalaot. Atagi Ginoo makalag sa pahulayan. Labi na sa kalag ni Martin. Walay kinutuban aron man nagpakasulod sa gingharian sa imong himaya. Didto ya ka nga pagkasalugon na pagadaygon sa walihunong uban sa mga bulahan ug magampo siya kanimo tungod kanamong makasasala. Amen. Pahulay nga din hata kini Ginoo, imong kay walay pagkapanong din ito sa kanturan. Amen. Gusos at may tubag Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o padanagan. gikan sa giladman kami nag-aagulo pamatya Ginoo ang mabakho kay ikaw ang among maluloy o manunubos. Ngalan kanimo angay si gayud ug tapos. Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o padanagan. Dili bugos suko mga magikinanglan sanglit daghan ug dagko among kalapasan. Kaluoy ug pasaylo ang gipaabot imong grasya sa grasya gikan sa kalulot. Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o padanagan. Nagingon ka dali kami tanan nga nagudlay sa kahago. Tagaan ko kamong pahulay tanawa kami Hesus kanimo nagadangop. Nagpaabot sa mong kaluoy ug kaagbo. Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o padanagan. Nan manginigug mga mong gitalikdan hinabdang yung iso na kanan. Pagkaon bulak wala kami magkinanglan sa pag-ampo among gikalipayan. Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o Ang padanagan. luha mao ang bulak niya ang kalag magpadayon. Samtang alawas madugta gingharian sa Dios dili kami dili makalabang kun kamo sa mapag-ampo dili mo tabang. Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o padanagan. Kanamo pag-ampo dili kamo malimot aron ang Dios kaninyo kanunay mahimuot. Kun kamo mahinumdog maluoy kanamo. Kami unya alang ninyo kanunay mag-ampo. Pahulay dayon ni hata kini Ginoo, kaya nga di mapalong o padanagan. Nadungog ko ang tingog nga gikan sa langit nga nagingon kanako. Wala na mga namatay na kahulay dila sa Ginoo. Mag-ampo kita o Dios, maghatag sa pasaylo may gugmaon sa kaluwasan sa mga tao. Itugyan nga mo may gugmaon kaluoy, aron na mo may suo na binasa misyon sa Martin. Kadugog ang tanan na nagbuhat ka na mong kaayuhan, nga nihalin ining kalibutan. Tungod sa pangalin ni Maria sa kanunay Berhen, uban sa tanan mo mga santos, tugutan mo, mudangat sa pagpahiusa, sa tanang mga bulahan dito sa langit, santo sa kanturan. Amen. Karon mag-ampo kita, sa kamanamo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samahan. Ipainod na to sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag sa itong mga katigulangan. Sa mga kalag wala na yung nag-ampo alang kanila. Ngayon masabi po nato sa itong mga pag-ampo, ang mga namatay gumikan sa COVID-19, mga namatay sa mga gubat sa Ukraine, sa Russia, sa Israel, Palestina, sa Banpa, nang masab sa mga namatay sa mga katalagman, sa landain nga lugar sa itong kalibutan, labi na din sa itong nasod na Pilipinas. Tanan na Mana mo manakas sa mga langit, pagaygon na imong alam. Umabot ka lang ang gingharian at tuman mo mga pagpunin sa yuta may mo sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Mapasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili kami tugyan sa mga panulay dinunualo sa kami sa lautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulanan ka sa mawalay nga tanan, ularan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo na kami makasala.
karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mano sa anak ko sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katigan mo na katapusan. Amen. pahulay na rin ihatag kanila Ginoo mong kahayag walay pagkapalong mo dan agunta kanila anto sa kanturan. Amen. Tapos ang pag-ampumahan na labing maluluyon sa imong mga kamot ang mitugyan ng kalagsamang isuon nga si Martin Misal aron mabanhaw ta siya sa katapusang adlaw ban sa tanan nga namatay diha ni Kristo. Ginoo sa mundo kong kaluoy, dawata mo mapag-ampo aron nablihan ng tanimo ang mga ganghaan sa paraiso alang siya matulugoon nga si Martin. Sa among bahin mahupay sa banta kami sa mapulong sa mga pagtuo, hangtod na magkaiusa kami sa pagsugat kang Kristo. Niadtong adlaw kanos makatigom kaming tanan, maban sa Ginoong sa maiso nato sa kanturan. Kinamang gipangapinagin ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Maria, inahan sa grasya, inahan ng magiluyan. Himo siyang bawion sa makaaway. Huwag kalawata sa Senyora sa oras ng pagkamatay. Amen. Maria, inahan sa grasya. Inahan ng magiluyan mo siyang bawion sa makaaway. Huwag kalawata sa Senyora sa oras ng pagkamatay. Amen. Maria, inahan sa grasya. Inahan ng magiluyan mo siyang bawion sa makaaway. Huwag kalawata sa Senyora sa oras ng pagkamatay. Amen. Ang karasong nga tanang pahulay nga dayon. Pahulay nga dayon, ihatag nimo kaniya o Ginoo. O ang kahayag nga way pagkapalong mudan ang kaniya. Lord God, sa makasapalo ng litugan ka naman Ginoong kalag sa misuon nga si Martin, parang atas sa magingaran nga langit nun. Matagi ka po landan niyang kalag. Natunta ikaw Martin, tutulan konta sa mga anghel nga to sa paraiso. Tugaton konta sa mga martir ug dadon nato sa siyudad nga wala ng bagong tunhay Jerusalem. Tugaton konta sa puro sa mga anghel. May montang pahulay nga dayon. Diin dito si Lazaro. Dili na usa ka kabus. Amen. Alabado corazon de Jesus, alabado corazon de Maria Santísima, alabado corazon Señor San Jose, San Joaquin, Santa Ana, por todos por siglos de los siglos. Amen. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Sasmahan sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Santo din ang Santa Ana? Santa nga inahan si Diyos. Bye guys, it's all for today. Sa Chris. Sa